Boş Teknik Servis şimdi Çekmeköy'de. Bir gün aniden garantisi dolan Boş marka cihazınız bozuldu ve ne yapacağınızı bilemiyor musunuz? Sıradan tamirciler Boş marka cihazımı düzgün yapabilecek mi? Benden ederinin üstünde mi fiyat isteyecek diye düşünmenize artık gerek yok. Boş Teknik Servis, 15 senelik iş tecrübesi ve geniş hizmet yelpazesiyle yanınızda. Hemen 0850 305 95 28 çağrı merkezimizi arayarak randevu oluşturun. Tecrübeli Boş Teknik Servis ekibimiz randevu saatinde evinize gelerek hemen arızanızı tamir etsin. Ayrıca Boş marka beyaz eşya, televizyon, kombi ve klimalarınız için de garantili teknik servis hizmeti veriyor. 1 yıl garantili orijinal yedek parça sağlıyoruz. Boş marka teknik servis için hemen bizimle iletişime geçin. 0850 305 95 28 profesyonel hizmetin tek adresi.